Jokes Bravi Part 1 Papalui Nanya semua. Lain loh. Baca komen anjing. Waduh, hidup. Kenapa tuh? Kenapa hidup bang? Orang di atas Kadang diomongin. Nih lubang-lubang ini nih. Ini keluar air nih. Yang di kolam renang nih. Pernah gak lu masukin titit ke sini? Pernah gak? Tuh sumpah. Ini mah bukan semut anjing. Kan tuh gue bilang. Kan gue udah bilang bukan semut. Ant-Man anjing. Nah kalau lu nih gue mau nanya nih. Dari sekian lama nih, ada gak kenangan manis yang susah banget lu lupain tentang gua? Nanya semua. Ya.